Umaze kubona abakobwa bavyara bafise imyaka 11, 12, 13, 14, 15, ariko ndazi ko ino nkuru ishobora kukubera nshasha kumva yuko hariho umuntu yigeze kuba avyara afise imyaka 5 yonyene gusa. Ndazi ko ufise amatsiko yo kuba uwo wifuza kubimenya, nawe se uyundi ni Rina Medina, umukobwa yavukiye mu gihugu ca Peru, ni muri Amerika y'Epfo, igihugu twavuga yuko kitifashe neza cyane, ariko yaje kuvyara umwana afise imyaka 5 gusa. Wowe ukiri mushasha, uje bushasha kuri no channel, ndagusaba ugire subscribe kuri channel ya YouTube yacu kugira ngo amakuru nk'aya azara kugeraho ku gihe, kuko iyo ugize subscribe bituma noneho wiyegereza amakuru ku mwanya. No kubwira rero neza na neza yuko Rina Medina yavutse itariki 77 z'ukwezi kw'icenda 1933, avukira ahitwa Itikrapo muri Peru. Amaze abavyeyi biwe baje kuba babona yuko noneho inda yiwe ivyimvye, bibaza yuko yoba afise inzoka, ariko bamaze kumutwara kwa muganga baje kuba babona neza na neza yuko uno mwana yibungenze. Umuganga Gerardo Rosado niwe rero yaje kuba abimufashamwo kugira ngo amukurikirane no mwana ntagire icaba. Aho ku myaka 5 rero yaje kuba asohora ikibondo, aba umuvyeyi, umwana yinjiye mu buvyeyi agifise imyaka mikeya cyane, kuko yaje kuvyara afise imyaka 5, amezi 7 n'imisi 14 gusa amaze ku isi. Mumva yuko koko ari ibintu bitangaje. No kubwira neza neza yuko yaje gufashwa bitabajije ukubaga, kumubaga, kuko ahantu umwana yari gusohokera ntabwo hari bwakure ngo ashobore kuba yasohoka neza. Uwo muganga yamukwirikiranye ariwe yamwakiye ubwa mbere kuri ivyo bitaro vya Pisco, ariwe Gerardo Rosado, uwitwa Busaleu hamwe na Coreleta niho bashobore gufasha gukiza. Noneho bazana ikibondo cyasohotse gifise ibiro 2.7. Mumva yuko yari umwana nk'abandi. Ariko rero kimwe mu bintu gitangaje, uyu mwana yaje kwitirirwa izina ry'uno muganga Gerardo, aho no mwana rero yaje kwitwa Gerardo. No mwana rero yaje gukura yibaza yuko Rina Medina ari mushiki wiwe, aho yaje kumenya yuko atari mushiki wiwe ahubwo ari nyina wiwe ku myaka 10, mu gihe baba bamutwenga ku ishuri yari yaragiye kwigako. No kubwira no yuko kandi Rina Medina amakuru avugwa ngo ntabwo yigera yitaho no mwana, ahubwo ntigera anezererwa yuko koko yamuvyaye, ahubwo ngo yakunda kwikinishiriza ibipupe. Inyuma y'ivuka ry'uno mwana Gerardo avyawe na Rina Medina, baje gufata se wa Rina Medina, noneho bamubaza yuko ariwe yoba yarateye inda uno mwana wiwe, ariko nta bimenyetso bigaragara bigeze bamenya. Gushika n'uno munsi ikibabaje nuko Rina Medina atarigera avuga mbese ninde yoba yaramuteye ino nda yashoboye gutuma avyara afise imyaka 5 yonyene. Kugira ngo rero bishobore kuba bishika yuko umuntu ashobora kuvyara afise imyaka mikeya, ngo nuko basanze uno mwana Rina Medina yaje kuvyara, yaje kuba yinjira mu buyabaga ataragera, ngo kuko yavukanye ingwara imwe idasanzwe yitwa puberté précoce. Ku myaka 3 gusa ngo niho yoba yaratanguye kubona amaregre, noneho ku myaka 4 aza kumera amabere, ku myaka 5 murumva yuko naho yari yaramaze kuba atwara imbanyi. Gushika n'ubu bataramenya neza na neza mbese ninde ari inyuma y'ibi. No kubwira yuko uno mwana yaje yavyawe na Rina Medina yaje kwitaba Imana mu 1979 kubera ingwara y'amagufa, ariko gushika n'ubu nta muntu aramenye ese Rina Medina yaravyaye uyundi mwana aja mukurikira. Gusa ico biri ko bikoze koko nuko Rina Medina gushika ubu aba mu gisagara ca Lima muri Peru, akaba afise imyaka ishika 87. Murumva yuko ari umwe mu bantu bakuze cyane. Amakuru avugwa yuko atari wewe yavyaye ari ufise imyaka iri munsi ya 10, kuko ne mu 1932 mu gihugu c'Ubuhindi. Haje kuvuka uwundi mwana afise imyaka 6, ariko agahigo n'ubu karacafise. Honorina Medina yashoboye kuba avuka afise avyara, yinjira mu bavyeyi afise imyaka 5 gusa, amezi 7 n'imisi 17. Nizere ko muba muguma kumwe natwe, mugire subscribe kuri channel ya YouTube yacu, musangize ino nkuru wewe mushasha. Hanyuma thank you, mugire ibihe vyiza, murakoze.